baca bareng-bareng yuk. Terus? Hari ini kita akan belajar nilai angka sama nilai tempat melalui kode angka. Ya. Kita nulisnya kayak aja. Nanti kita nulisin. Jadi seperti ini. Angka itu ada namanya satuan. Apa? Satuan. Satuan itu yang paling kanan. Jadi kalau nulis angka, kalian ingat-ingat waktu ngaji nulis pakai bahasa Arab. Dari mana dulu? Kanan. Ya, kita lihat dari kanan dulu. Ada satuan. Terus ada apa lagi? Puluhan. Ada ratusan. Oke. Jadi gini, contohnya seperti ini. Supaya kita lebih paham, kita pakai kode aja. Kalau Pak itu tepuk meja, berarti itu ratusan. Kalau tepuk tangan berarti puluhan. Kalau hentak kaki berarti satuan. Ya? Oke, enggak apa-apa. Coba kita tes. Kalau satu kali berarti 100-an. Kalau 2 kali 200-an. Gitu ya? Coba kita akan belajar nilai tempat dulu. Kalau pengen ada 3 anak, siapa yang berani maju 3 anak? Oke, 1, 2. Ya, apa? Maju 1, 2, 3. Oke. Sekarang kalau komputer itu ada namanya programmer. Siapa yang mau jadi programmer? Jadi yang memprogramkan. Siapa kira-kira? Siapa? Ayo baca kalian. Programmer nanti yang ngomong, ada yang ngomong. 100-an, 20-an, 100-an. Oke. Oh kamu, ya kamu yang di sini berarti. Kamu yang jadi komputer. Kamu yang benar ya. Nanti kalau salah sudah apa? Kalau benar bilang boleh. Oke. 455. Oke ya. Jadi gini, kalau Pak Tis bilang 500-an, 2 satuan, 500-an, 20-an, 1 satuan. Kalian langsung gini. 500-an. Berapa lagi? 20. Terus 20-an. 1 satuan. Tinggal naik. Oke. Oke, 400-an, 50-an, 7 satuan. Silakan. 4. Itu dulu. Oke, tarik garis sedikit pinter. Di bawah yang di bawah. Kira-kira ungkapkan perasaanmu belajar hari ini. Kalau perasaannya senang, kalian cuma gambar begini. Senang. Kalau sedih, gitu ke bawah. Kalau marah, aku sebel hari ini. Kenapa hari ini seru? Seru, oke. Boleh dijelasin, boleh ya? Oke, terima kasih. Hari ini kita akan belajar kita sampai di sini. Kira-kira Pak Tis mau tanya sama kalian.